Lah, awak kayak katel pakai nyamplak guling. Astagfirullahaladzim, dia tidur lagi. Disuruh jaga ban juga. Mat, bangun. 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 Bangun, bangun. Ayo bangun. Astagfirullahaladzim, Mat, udah siang. Matahari udah nyolokin pantat, bangun. Bangun. Tuh, lihat tuh, ayam udah keluar nyari makan. Burung udah keluar dari sarangnya nyari makan. Ikan udah pada berenang nyari makan. Lu masih begini aja, Mas Arul udah kayak kurak begini nih. Bangun. Bangun, Mat. Bangun. Rezeki lu dipatol ayam. Tuh, matahari udah nyolokin pantat lu nih. Bangun. Mat, bangun. Ah. Bangun nih mama nih. Oh, tadi pulang sampai subuh. Sampai suruh. Pulang subuh. Lu main dangdut sama si Nire, lu ikutin dia lo. Aneh ada lu bawa duit coba. Kan itu penyakit tuh bisa datang tuh kalau bangun, bangun. Lu jangan malas begini. Lu bukannya nyari duit, bantu gue, bapak lu kagak ada buat bangun, bangun, bangun. Ah, apa sih? Bangun. Ti, Ti, lu mau matiin si mama? Matiin, matiin. Tenangin aja, matiin, matiin, matiin. Sini bangun, udah siang. Tadi udah nongol tuh. Bangunin mulut sampai lebar begitu. Pelan-pelan aja bangunin. Ini kalau dia kaget sakit, siapa yang susah? Sebel, anak malas sekarang nih kelakuannya nih. Mulai main dangdut segala macam lu. Ngapain lu pulang pagi segala macam sendirian lu? Hah? Ngapain? Bangun, telen, telen nih, telen. Menangin aja nenek-nenek ini. Nenek-nenek ganjen. Ganjen. Lu yang lagi keingetan apaan tau lu? Ngapain, Neng, sayang, manis? Dibanting. Dibanting, Neng. Jewer. Mau rewel emang malu tuh. Malu lagi keingetan yang kemarin kali tuh. Lu siapa? Kali malu lagi keingetan yang kemarin ada cowok 2 biji tuh liwat. Emang ganjan. Iya. Emang lu lagi tadi pulang subuh, neneknya bukain pintu, lu pergi kemana tau? Nonton ini orkes. Nonton orkes? Orkes. Ah, sama siapa lu perginya? Ngelahirin. Nggak nakal lu? Kagak. Di nonton orkes lu nggak joget kan? Joget. Joget? Heeh. Joget juga tempatnya sempit. Tempatnya sempit? Heeh. Ya tempatnya sempit lu mah kecil, ini nyelip. Habis lu nggak jogetnya sama cewek? Banci. Banci. Mau banci? Iya. Lu mah kagak ada cewek, banci jadi. Nggak ada rawatan akar jadi. Mandang-mandang, milih-milih lah, Mat. Jangan sepatu jeblos aja. Udah ya, Tong, jangan nakal ya, Tong, ya. Besok jangan begini lagi ya, Tong. Dengerin malu tuh. Kalau udah ngomel, udah nggak kedengeran daratan. Gue mau kesel sama malu. Nyari duit belajar ya, Tong, ya. Nah, itu gue nyari duit terus. Ya duitnya kemarin yang orang nambah ban 2 biji, 2 orang. Celengin. Celengin? Heeh. Iya, jangan kasih malu, bakal rene aja ya, Tong, besok ya. Orang rewel gitu jangan bagi duit ya. Agak. Ini kalau udah gede, kalau udah gede jangan diingetin malu. Sama nenek aja ya, Tong. Iya. Sayang manis cakep ya. Anak nenek, anak nenek. Mak dong, mak dong, mak dong, mak dong, mak. Pak! Weti! Wuh, gini bengkel belum pada buka. Pak! Weti! Apa sih lu, ah, beberekan begitu kayak anak kambing aja lu. Kayak RT saya si budeg. Apa? Gua di dapur. Ini bengkel mau buka apa kagak sih? Itu dia, si mama tuh masih molor aja dari tadi gua udah bangunin capek. Anak muda gini aja belum bangun tidur. Belum. Habis begadang tuh nonton dangdut ke si Rinir tuh, si Mirin. Ya nonton sih nggak jadi masalah, Po. Cuman pakai waktu dong sedikit. Kalau begini bagaimana nih, mau rezeki apa kagak? Ya, mau sih, emang gue yang iniin si Mamat. Orang anaknya malas, dimenang-menangin aja tuh sama neneknya tuh yang ganjen. Sawan kemahina, kawan mencari cemari rumbi si si mana timur. Itu rap. Rapnya tuh, rapnya. Ya rap, ya rap. Gue baru dengerin India ada yang kecebar-kecebur. Iya nah. Namanya India. India mah. Himarat tum jahe tuh, jahe. Jahe, tinggal kasih lengkuas. Jahe lengkuas mau bumbu dapur, Mat. Bukan bandrek. Masuk. Nih Himarat tum jahe. Terus? Nih, nih, nih. Nih, gitu nih, muter di tiang, nyanyi lagi. Asal muter di tiang nyanyi lagi. Nyanyi dia asal sedih, megangin tiang tuh. Nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Gimana nyanyi? Itu yang tadi. Ini sepeda si Titin anaknya Bu Lurah mau sekolah, kempes. Kok lu yang bawa-bawa begini? Lah Pok bayangin aja, Pok. Dari rumah apa kemari berapa kilo jalan kaki? Kalau gue sih jadi langsung nggak mau, Li, suruh-suruh begini jadi kacung namanya, Li. Ngapain jadi pakaian lu tuh yang keren begini jadi bobo? Payah lu, Li. Menghina nih Pok ceritanya nih, Pok. Bukan menghina, kalau gue. Ya lu sih, ya. Ngomong, kemarin malam salah yang mari. Siapa? Ah, ngaku aja, Pok. Lu ngintip-ngintip gue aja bawanya. Lu jujur aja deh sama gue dah. Hah? Lu kok ngintip-ngintip gue aja sama gue, lu naksir sama gue? Gua bukan ngintip, gua nggak jujur, gua nggak ngintip. Lu jujur, bagaimana reaksi lu sama gua? Gua mau tanya sekarang dah. Lu naksir gue? Siapa ya? Lo. Gua? Hmm. Ya. Lah kok lu ngintip-ngintip gue? Ya orang Lu ngintip. tahu kok gue terima tamu? Hah? Loh, saya kan keamanan, harus tahu prosedur yang masuk itu siapa, tujuannya apa, itu loh, Pok. Jangan salah paham. Gue kan gini-gini perempuan masih muda. Kalau dilihat kan potongan gue masih mendingan juga. Oh. Muka sih boleh, tapi badan kayak gentong. Tahan banting tuh namanya. Sorry, Pok, bercanda, Pok. Ini ngebuka nggak, Bengkel? Orang kata si Mamatnya masih tidur. Bukan, begini, Pok. Kalau yang namanya tidur, jam 10 belum bangun, ketinggalan rezeki sama ayam. Itu dia, gue udah ngomel habis-habisan. Enggak, kalau emangnya rasanya nggak sanggup, saya bisa cari orang lain. Jadi? Ya saya mau cari bengkel lain. Soalnya sepeda peluru 2 mel nih anak ini mau sekolah. Ini buat nambel? Iya. Oh, gampang kalau begitu si Mamat gue bangunin, lo tunggu deh di sini. Kayak ikan emas lo kalau ada duit. Aduh. Ya, lu bawa deh saya. Lu bawa dah. Bawa tong. Nanti kalau malu ngomelin lu bilangin nenek. Panggilin nenek. Nah, tidur dah. Tidurnya nenek empok-empok, empok-empok. Pala apa kayak begitu, Mak? Ampun, ampun anak muda. Anak muda sekarang rambut dimacem-macemin. Bawa sayang. Biar ngomong jangan lebar-lebar masukin laler lo. Bawa ya sayang. Udah dah. Sudah, dah, selamat tidur. Lu bukan udah merem lu? Udah merem pakai selamat tidur nih gulingnya sayang. Awak kayak katel pakai nyamplak guling. Astagfirullahaladzim, dia tidur lagi. Disuruh jaga ban juga. Mat, bangun. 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 Bangun nggak lu? Ayo bangun. Bangun. Bangun, tidur lagi, bangun. Iya kan tadi gua Mamat bangun dah. Tadi gua bangun. Ayo, bangun. Mau bangun, awas. Ayo. Astagfirullahaladzim, si Mamat. Awas lu ya. Nantangin gue lu ya. Nantangin gue ya, anak. Kurang ajar lu. Boleh sayang-sayang nyanyiin sama gue, gak ada yang gituan. Loh. Eh, lalu. Mendingan gua lu matiin, mendingan gua. Matiin, nenek-nenek dimatiin. Anak lagi tidur disiram. Ngapain, Neng? Orang lagi tidur Si Mali disiram. nungguin lah, mana baik-baik. Kebangetan banget, kan dingin kan? Eh, duitnya 3.000 kan lumayan buat belanja sekarang, Mak. Nggak ada beras, mau di pendaringan udah kosong. Dibang duit 3.000, anak apa disiram? Biarin. Jalan.